Den nos edicion di Noticia Previo, Michael Lampe a conta nos di su produccion nobo cu awe lo sali. Pa nos siguiente pa sigui sostene nos artistanan local awe Michael ta hunta hunto cu nos den studio pa conta nos mas. Aishel, adelante. Danki, Ronnie, asina mes. Michael, un biaha mas nos tene bo den studio cu nos pa bo conta nos di e produccion nobo cu Data Panic ta lansa. Conta nos un tiki dje esaki como sigur cu e ta un impacto un biaha mas pa comunidad di Aruba. Si, danki trobe pa e espacio, manera semper e support cu nos ta haya como Data Panic. Nos ta super contento di un biaha mas por trece un produccion nobo. E biaha aki un album cu ta titula Surpasa, un album manera nos ta custumbra caba den nos idioma mes, Papiamento, y den nos style di Data Panic, e combinacion electronico pero tambe cu nos elementonan tradicional. E album aki nos ta super contento di por presentele. Ya nos tin un cantica cu nos a saca riba dje cu yama Contento y tin di dos cantica tambe cu nos a caba di saca awo cu ta Weekend. Asina mes, Weekend sigur cu bo ta bay wak awe pa prome biaha e TV release aki na ATV aki rato despues di noticia awe nochi, sigur cu si. Michael, boso ta lansa diferente diferente produccion, tanto boso tin Fuente cu ta uno sumamente exitoso y awo ban pone e album nobo aki y e release nobo di Weekend. Sigur no ta facil pa bo keda haya exitonan tras di otro. Contami un tiki con boso ta experiencia esaki. Si, mi ta kere cu ta importante pa na prome lugar e manera con ami ta haciele ta semper mi ta keda traha musica cu sentimento, cu loke mi ta sinti, ideanan nobo y mi no ta purba di keda den, ban bisa si nos tin un cantica cu a pega di purba di traha e mesun cantica atrobe. Cada biaha keda innova, keda pusha nos mes pa ta creativo. Esey ta e forma tambe cu mi ta kere cu nos tin esaki ta bay bira nos di seis album caba, cu mi ta kere cu bo por keda como artista tambe renoba bo mes, renoba bo ideanan y tene fresh pa e publico y tambe pa e bisa nos fansnan cu ya conoce nos tambe caba kico nos ta haciendo. Ke men mi ta kere cu e ta un combinacion. Poco poco bo ta ripara cu bo ta cuminsa colabora cu mas otro artistanan tambe, bo ta intercambia idea y e ta algo great, no? E ta bon tambe pa nos como artista local e colaboracion cu nos ta haci den caso di Weekend awor aki nos ta feature Ataniro, pero sigur tin hopi mas colaboracion tambe cu ta na caminda y cu nos a haci caba. Ya cu bo menciona colaboracion, nos tin un futuro generacion cu tin hopi artistanan prominente. Awor, con abo ta mira esaki pa un artista local? No, mi ta kere cu e ta algo hopi hopi importante. No solamente e ta nice pa wak, pero e ta importante tambe cu nos ta keda wak cu ta bin artistanan young, cu ta bin cu ideanan cada biaha fresh, cu ta cuminsa. Mi ta kere cu nos tur ta contento di mira esey y nos kier mira pa esey tambe keda crece y wak pa nos por bisa, ok, nos ta treciendo un calidad mas halto di musica, di arte, den nos cultura tambe, claro. Y papiando di cultura, mi ta kere cu ta importante cu e generacion nobo tambe ta wak manera loke nos a haci pa hopi aña awor aki ta usa elementonan bek di tambu, elementonan di caha orgel y trece esaki bek den un musica un tiki mas moderno, pero teniendo asina aki e instrumento, e tradicion musical ey tambe na bida, trahando cu pioneronan manera Vicente Ras riba tambu, Buchi Boekhout cu caha orgel. Mi ta kere cu ta importante tambe pa e generacion nobo tambe wak esey y nan tambe por bisa, nos crea algo cu ta di nos mes. No, nos no di tur ora wak afo so, pero ban crea algo cu ta sali for di nos cas, cu no afo por bisa, hey, algo ta saliendo great for di Aruba. Y poco poco bo ta ripara tambe cu mi ta kere nos ta siña esey, nos generacion y e generacion nobo cu ta keda fresh up ta biniendo cu ideanan cada biaha mas nobo, innovativo y nos ta wak cu e calidad ta keda crece, cu ta algo great y mi ta kere un temporada hopi interesante pa Aruba tambe cu nos artistanan local. Al sigur esaki tambe mi tin cu bisa ta algo cu abo ta profila tur hende ta mira bo como un frontrunner den esaki y e weekend aki ta un weekend special como cu boso tin algo grandi planea? Si, ta manera cu bisa, ta weekend basta special. Weekend pa nos un vibe semper riba isla, riba Aruba, ta un vibe mi ta kere cu tur hende ta casi bo no por describi con bo ta sinti, pero tur hende ta pura pa e weekend, ta un momento toch cu na unda cu nos tur ta come together, nos tur ta hunto of, o sea, nos ta bezig cu nos famia of cu amigonan. Nos tin un cantica Weekend, nos a traha un clip riba esaki y e weekend aki nos ta release nos album den un forma cu mi ta kere pa nos ta sumamente contento cu nos por a haya un brand manera Moation Don, Ice Imperial cu ta support nos riba esaki. Y nos ta bay haci'e den un formato nobo, nos ta bay presenta e album aki, e release party aki na Villa Royal. Mi ta pensa cu nos prome pool party cu nos ta bay haci como Data Panic. Dus, mi ta kere cu bay bira algo grandi, diasabra, mi ta contento cu nos por ta asina leu di bisa tambe cu e fiesta ta casi sold out, ta algo cu e manera di explota y ta hot hot awor aki. Dus nos ta sumamente contento y aprecia e support cu nos ta hayando for di Aruba. Well, sigur cu si, mi tambe tin cu bisa un palabra di pabien cu esaki, exito pa e temporada cu tambe sigur nos lo hopi mas di Data Panic. Y nos ta invita pueblo entero pa keda pendiente, paso despues di noticia awe nochi, aki ta prome caminda cu bo ta aki na television e release di locual ta trata e single "Weekend". Pues, Ronnie? Danki, Aishel. Bueno, asina mes, un artista local cu sigur nos mester sigui duna sosten na dje. Un biaha mas, nos ta invita pa keda cu nos ya cu na final di edicion aki di Noticia di Anochi nos ta presenta pa prome biaha na television e videoclip mas nobo di Michael Lampe di Data Panic.